Agiah aku bunga nangas. Barapa agiah den? Bunga nangas barapa? Yo, barapa agiah den? Apo den, ni ndak baliak tu minyak den dang deh. 50. Ah, sakali. Ah, berhenti sini ya. Berhenti, berhenti. Berapa dah? 5.000. 50 eh, Miang. Tapi 50 eh, jang tadi. Mahal dikit dah. 100 saya. Ah, jadi nah. 100. Ah, yo noi. 100 ribu. Ini 100. Tunggu bentar dah sini ya. Ade. Aku jemputkan mama aku dulu. Jadi. Mami. Mami. Ni. Oh, oi, baliak nak bujang, oi. Ah. Nak mami. Sakik nak baliak kuliah. Nak mami ni. Ni. Oi. Ni, dia tadi minta-minta nyo ongkos dari simpang PNPM sampai Bunga Nangas ni 100 ribu, Mi. Ah, 100 ribu? Yo, 100. 50 lah. 50 lagi. 50 lagi. 50 lagi. Piti yang kirim potang mano? Habis, Mi. Ongkos sini mahal, Mi. 4.000 nak ojek. Tak ado piti deh, apo ni? Eh, ilah, yo, lah. Sabar. Ekor yang orang gilo. Mi, bukakan, Mi. Weh. Mangko baliak kuliah, mangko ka manjo, ko dapek kan mandiri kan. Panas di kota hidup. Pakai AC rumah, ndak ada AC. Bisuak kito bali, Sep. Ndak ada AC. Ada AC. Kito bali, Sep. Kito tingkek limo rumah, Sep. Pas angin ndak ada, Mi. Hah? Pas angin. Rusak dek apak tanah. Ayo. Yo, dek apak. Papi mana, Mi? Papi, papi ado siko lo. Papi. Yo. Ni papi saya ni, ya. Eh, lah tibo yang kiro, eh. Bilo tibo? Besok, Pi. Besok. Yo, butang ka tukang ojek. Butang? Wan Bayi lah, Sep. Siapo dah? Wah, tukang ojek yang si apo lah. Baju yang hitam kulit. Yang kerap. Oh, Karo. Kerap, Bang. Oh, Kerap. Kerap, yo, Kerap. Yang kerap. Iko anak lah barubah baliak kuliah, tak kuliah, tak apo, pamain bagaya-gaya, piti bakirim, potang abih. Tak apo. Apo caro? Ya, ya, pergaulan situ tu, Pak. Ko kacamato, kacamato apo di bodi, eh? Di rancak lo kiro. Pergaulan. Dai, itu kacamata ndak boleh pakai usap tu. Ha. Caliak lah baso. Nanti kumur, kumur berapa, pasir. Wan ajo lah, Tek. Tapi ini memang anak saya nih. Ha. Ha, papa aja. Ha. Aku aja lamo rantau tu dulu. Mana papi lamo tu, Pi? Jakarta. Astagfirullah. Rantau tapi kecek urang sangumi. Sangumi bagaimana? Ka Jakarta lo. Eh, papi saya ni bahaya ni. Sangumi. Ke Jawa, ke Jawa. Pi, Gedang harusnya, Pi. Ya, Gedang harusnya tu. Kawan rantau pas Lubuk Damai, kawan rantau we Losok. Ah, kau ka Sangumi. Di Sangumi, lah sabaru Lubuk Damai. Sungai Emas bagaimana tu? Sangumi. Ndak ada Sungai Emas. Ah, nak emas-emas, Sangumi. Ndak, aku lapar, lapar, lapar. Ada tu sambal. Sambal urang tadi lah habis. Eh, sudah aku habisin. Sambal, ada sambal. Pakai bahaso awak je lah. Tapi, tah sama, Pi. Yang Pi. Se-Indonesia. Dak ado lah. Lah habis. Bela, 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 bali karambia sitan lu. Teregak rendang. Yo, bela bali karambia sitan lu. Teregak rendang enak rendang. Bela bali karambia ka sitan lu. Bela. Kerambil. Ah, ya, karambia. Kerambil di Pangur. Pangur sekali kerambil. Purut. Di Purut. Diurut. Boy je lah, Pangur bali. Bali karambia, bali karambia. Duo buah ni. Ya. Di Pangur, Mi, ah. Ah. Di Pangur ya. Di Pangur. Ya. Pailah, Ustaz. Assalamualaikum. Salam. Wan, pailah kan lai. Tak setel gitar dia. Anjing bunyi. Si apo tan baliak yang, eh? Apo, eh? Si Sapin tan, ah. Pajo nongi gaya deh. Ah, itu. Kenapa lah ni? Deh, miang ni den. Nyo ni ojek den dirang. Tu. Pertamo ojek lai ka dibayia 50, eh. Amun ka rumah satu ilo lai nyo. Kampuang lah, cik, eh. Tibo amak dang, eh. Lah dikecek lo dek amak 150, eh. Atu lah iyo lo nyo den dang. Ang ni mongak deh. Ah, sudah tu idak cak amak lai dang. Ado iti deh nyo, eh. Kamu yo amak ni, amak bongak lo deh. Ah, yo, saketek parangai jo dang deh. Tak pokong leh. Tu amak duit den kini deh. Eh, cewek. Ka mano, Ger? Ih, baru di barapo lamo di rantau batuka aja basong ni. Iya, gedang. Ngeruhnyo gedang di rantau tu. Di ma kuliah, Pen? Ngeruhnyo. Di mano kuliah? Kuliah di, apa, Peranap. Peranap, Jawa Tengah. Oh, pantasan baso tik ko, eh. Iya, iyo baso aku, ya, kedai kan. Mau kedai itu tak? Layang deh. Ya, kita kedai, traktir, traktir makan ya. Traktir kedai. Beli mau beli apa aku traktir? Kedai jo tutuik ah. Dah ni sistem online. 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 Basong ni tu tukang. Iya. Biasa, biar nampak urang baliak rantau. Kuliah Jawa jo jauah. Oi. Urang kedai, panggil urang kedai. Oi, mano kuliah? Kuliah Jawa. Biaso lah, ya, boleh. Ah, urang kedai mano? Kedai, kamu siapa? Tek. Kedai. Kedai. Ante, ante kedai. Oi. Eh, den sistemnya online kini. Dah kerambil. Lai, pe online di. Ya, kerambil. Pesan online. Pesan dulu di HP. Iyolah. Dek, ini kerambil nampak, dak bisa dibawa aja langsung. Eh, dak bisa. Beko, ajo ko mantong ah. Teh manggur ada, manggur. Ado. Kukut. Barapo dek ang? Sado lah, sado. Tujuah, eh? Deh. Dia baliak rantau lah. Ya. Kamu mau mobil apa? Kerambil. Kukut langsung ya, manggur. Batuka lah tu, rantau. Anak siapo lah jo dah. Ambilkan lah, ha. Ya beko lah, nyo online. Santai lah tigo rumah lah. Oh, langsung dikukut sampai rumah ya. Ya. Anak siapo aja? Siapa anak Indonesia? Anak siapa? Kita teman lama. Anak Samsir. Dek basong le, Meng. Weh, ang, dek ang indak bayia ojek den tadi dak? Dek, kok karambia den nak kali bayia, dek pajo ke kau, eh? Pajo ke urang, eh? Iyo, pajo nya. Pajo lugu-lugu, eh. Dak bayia ojek den, dek ang. Ada, aku bayar tadi. 50.000 mah. Kamu urang mana kan? Aku urang Jawa. Ngapa mu Jawa tu? Ya. Oke. Aku sini. Apa keluarga samo aku urang Jawa? Oh, itu oke, oke lah. Biar nampak. Aduh, amak ni rumah, amak ni, dek badan je ni hutang. Amak ni dibisian ka den deh. Kok minta aku ojek ko den. Angin je den. Ya layang, Mang. Saya mati suku ya, biar aku. Layang basong di susul lah, suku. Ndak bisa, biar nampak urang daerah. Eh, kok karambia den ndak kang bayia ko, gerak? Aku bayar. Ang bautang nyo. Ya. Ya, ado bitiang lah, itu udah bitiang lah. Tadi ni bitiang tu. Nampak lah tanjang tu. Ni duit, duit. Iyo, ang kayo tahu deh. Lowong dek tahu tidak. Iyo, gaya ni nampak kan kampuang. Eh, eh, lu pinjam gua gitar. Kamu lah pandai main gitar lu. Pandai. Gitar. Apo lah guang? Gitar. Apo lah guang den? Nah. Pasu pajo, Mem. Manyolang gitar, ang. Urang kota inyo lah gitar. Ndak bamodal bapo namonyo rantau. Laki baliak rantau lah. Jan mamokak jo ka kodai den. Dengar aku nyanyi bentar. Dede kanduang. Dede kanduang. Indonesia Minang lah, Mang. Minang, Minang, kawan. Eh, suara tolong lah. Tolong, itu sakit apa benar? Dan panik ah. Woi. Lah, ni, lah. Tu main tu, eh. Tu. Yo, tu, tu main anu. Motor. Ya. Eh. Copek dek. Oh, mana duit? Pi. Yang mana, Pi? Pi cari kamu, nak. Kamu lama banget beli karambia-nya. Karambia katanya online, Pi. Online, beko ko tibo rumah. Kita keluarga bahasa Indonesia, Itulah ni den deh. Ah, tibo di rumah pi bahasa Indonesia satu neh. Eh, Papi. Panik den deh. Pi, kita lama rantau kan, Pi? Iya, ado pi marantau samo jo losok lu. Ya, mana dapek laki untuak ko? Ke mana, Papi, rantau? Oi. Nang Ome pai rantau dapek situ lambu anyuik. Aku pergi aja, Tek. Laki aja, Tek. Udah dapek kan laki maju anak deh, payah. Pi, bilang, Pi. Gimana rantau? Gedang ya, ya, Pi, ya? Iya, gedang ya, artinya tu. Ah. Karambia ni kukut tak boleh dia. Karambia. Beko. Capek lah. Dia pagoge ke kan? Nyo kan buek rondang. Ambo kan buek rondang. Online. Hah? Sistem online. Ambo kan buek rondang. Lah, apa? Iya kan kecek, ucap urang ah. Ada utang tadi. Mano no 80 ribu ambo agiah ni? Iyo dah, utang. Masih kurang, lai. Iyo, utang, eh. Ah, agiah, Wan, agiah ti, Wan. Agiah kurang. Agiah ti 8 juta, Wan. Piti yang Wan ambiak tadi 5 juta, tang agiah lapan, eh. Agiah jo, Wan. Ado ambiak piti Wan lu. Nah, siko jo lah, ambiak ko, Wan, ndak baliak-baliak lo, lai. Kamu ti ado piti kamu, weh. Baik. Piti kamu lah ado. Ado lah, masa. Mana, mana piti kamu? Ni uang ini, ha. Sama, sama, ini pitih lah. Dak ngaroti ding kecek lah, eh. Pitih banyak, piang. Banyak, eh, membok ni. Kamu? Iya, ya, awak. Dah, dah, mulai apo lah. Dah, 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 ini lah, awak dah, dah. Beko, dia pagoge deh, deh. Yo. Ah, minta pitih nyo. Karambia. Perut dah lapar ni. Bayar utang nyo lu. Oi. Mano pitih ojek den di? Apo dek kabur kalian? Lari yang. Itulah, tu dia cari karambia dan kita hilang. Besok aku bayar, sok. Tak ada karambia, Mi. Tu pula awak yang ambiak. Eh, terpaksa kita ambil lah langsung dari atas kan. Panjat. Panjat. Ambil lah. Tu, tu ambil awak tadi. Ya, Mi. Hah? Tu, Mi. Itu jo apa? Mami. Ambil, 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 ambil. Pi, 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 eh, pi, pi. Mami lah. Mami, bak manjat kan? Apa? Ya, aku manjat ni. Cepat. Oi. Anting kau ni, Bo. Oi. Anting kau ni, Bo. Anting kau ni, Bo. Oi. Anting kau ni, Bo. Alah, Bo. Taruih, taruih. Weh, apo dah, Boy? Weh!